Ayaya khezwo. Mubveledzi ndi nnyi? Ndi Maḓala Mashamba. Ehe. O ṱangana mitshinini na Sharon Mudrau. Na Ambrose O Rangwashe. ṱangana mitshinini na Ambrose Rangwashe. Aha. Ri tshi khou bveledza drama yashu. Kha ri ḓo vhandela zwanḓa vhaswa vhashu vha tshi khou ḓo ri fha drama. Aha khezwo. Ya. Maranatha. Ndi lumisa vhathu vhoṱhe. Nga dzina ndi Fiforomo Murangi, ndi khou ḓo amba poem ye nda i ṅwalela muapostoli. Remembering all the hatred, betrayal, and suicide thoughts, all that has changed to total good life, all thanks to Apostle Mudau. He showed me light when I thought I wouldn't see it again. He taught me the word of God, and most importantly, to respect and praise the Lord. To all the churches I've been to, neither did I enjoy them better than this one. I felt so welcome and at home. His deliverance gave me the reason to rise and praise the Lord. With him, I found the real me, and with that, I promise to praise the Lord. I thank you. Ndi matsheloni miyatshedza. Ishi ni matsheloni avhuḓi vho vuwani. Nṋe ndo vuwa ndi vhusa vhone. Ishi vhona thi ngo vuwa na luthihi ngongo. Ho tou itea mini ya? Vhone mbavu dzanga ngoho, muṱana wanga, muvhili wanga, magona anga ngoho a tsha kona u ḓipfa, ndi khou lwala badi nga maanḓa. Mara vhone vho vhuya vha lingedza ya kerekeni? Ishi vhone ndi nga lingedza ya kerekeni. Ndo ṱangana na mukegulu ḽiṅwe ḓuvha a fhambudza uri maibani hu na vho maine vha ḓo ntungula vha nthusa badi. Ndi tshi ya vha ḓi ntungula vha mpha zwiputo vha ri ndi ḓo swika nda ṱamba nga zwa yone zwi ḓo ḓi nthusa. Nda ḓi ita zwe nda vhudziwa. Ndi tshi vho swika heḽo ḓuvha thi ngo lwala ngoho. Ndo lala ndi khou rema nga ṱhoho, hu ri ndi khou hwalela vhusiku hoṱhe, ndi khou pfa zwithu zwi khou tshimbila nṱha mazenge ngoho. Mara vhone vha tou mbudza vha tou themba maine, vha khou litsha u themba Mudzimu. Ishi ri ḓo itisani, ndi themba Mudzimu wa mini ngoho ngoho ngoho. Ishi. A vhone nda ndi khou humbula uri vha ḓe vha ṱuwe na nṋe kerekeni, ri ye ngei kerekeni ya Mudau i wanala Miḓoroni, i pfi TWCC. Hai, vha songo mbudza nga kereke ya Vho Mulazwa wa Shango. Ngoho ngoho ngoho, nṋe a thi khou vhuya nda nyaga u kanda. Ngoho a thi nyagi no tou vhona ngoho ngoho ngoho. Ishi. A vhone ndi khou vha vhudza uri ho thusiwa vhathu, na nṋe ndi muṅwe wavho. Vha khou mbona ndi khou penya so, ndo thusiwa kerekeni yeneiḽa. Ishi mara ndi khou vha vhona ngoho vha khou penya ngoho, ndi tshi humbula uri vha vho baluwa badi ngoho, vha tshi tou nga muthu a no bva badani ngoho. Zwino ndi khou tou vhona vha khou penya badi ngoho, nga ri vho vha thusa. Ndi khou vha vhudza uri kha vha ye kerekeni, kha vha ye kerekeni, Mudzimu u ḓo vha thusa. Hu pfi a zwi huli zwa fhira Mudzimu, kha vha ye kerekeni. Ishi vhone nṋe thi na tshelede yo ṋamela yo swika Muḓoroni ngoho, thi nga si kone. Aa, zwi thusa ngori a vha vhudzisi, hu na basi i namelwa mahala. Vhone vha tou ḓa vha ṱoḓiwa na nṋe ra ṱuwa nga mahala. Vhone vha tshi khou amba zwa mahala u nga ri ḓo ṱuwa, ḽa bisi ḽa mahala. Hai, nga Sonda ri a ṱamba ra ṱuwa ngoho ngoho ngoho. Vha songo vhilela, vha songo lila thi. Ishi vhone ndi ḓo Vha songo itisa. lila. Maranatha TWCC. Matsheloni haya ndi khou ṱoḓa ri yo losha Mudzimu. Hallelujah. This morning I want us to go and praise God. Mara kha vha ri ndi thome ndi shere vhuṱanzi ya Mudzimu a ngitela hone. Let me share with you a little testimony about what God has done for me. Ngo vha ḓivha ndo ri ndi tshi khou bva Joburg N1. When I was from Johannesburg on the N1 road, Ngo vha tshedzi tsha Mudzimu uri ngo ndo phephiwa nga goloi mbili ngo vhone. I was nearly in an accident with two cars. Mara ndi tshedzi tsha Mudzimu uri ndi afha. But it's by God's grace that I'm here. Ndo ṱoḓa uri tshieledzwa Mudzimu vha nthuse ndi vhidze Mia Poppy, vha nthuse imbe olu luimbo ri tshi khou losha Mudzimu. I would like the church to call Poppy's mother to come and sing with me. Wambuye. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Ba don't thusa ngo vhanda zwanḓa ndi khou vhidza vho Mem Senior vha khou ṱanganedza tshivhidzo. I would like us to welcome Mama Senior. Hallelujah. Maranatha. Ndo tori ndi ḓe ndi ime hafha phanḓa uri vhathu vha nḓivhe sa hezwi ndi khou aluwa. Ndi ḓo livhuwa mutshimbidza mushumo hetshi tshifhinga tshe vha nnea tshone. I would like to thank the Vho program pfa director muya for this ngoho vha khou ḓo vhanda ndi sathu ri vha vhande. Ndi ḓo ṱuwa nda ya kha vhaḓinḓa vha Mudzimu. Ri ḓo ṱuwa ri ya kha Sunday school. And to the young generations Ndi as ḓo well. humbela uri vha nthuse nga dzikhuwana zwanḓa ri khou ṱanganedza Muya Mukhethwa. I would like us to appreciate Oh, the thank Holy you, Spirit. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba. Maranatha TWCC. Amen TWCC. Tano tofara apo Ishmaele. Tatu ya hau ipe Magazi, ndo ṱoḓa ndo fara mufunzi wanu nga tshanḓa. Vhana vhana vha Sesi, kombela maḓi. Tato ya Tato ya Come out in the name of Jesus. Out in the powerful name of Jesus. Can you say one? Mufumakazi, zwanu zwo luga yo dzula fhasi nga dzina ḽa Yesu. Church, the senior pastor is in the house. Vho Ramanala, khombulo takuselwa musini. Vha mathomo na magumo ri a vha losha vha mukona zwoṱhe. Maranatha, Maranatha TWCC. Kha vha fhe muthu o dzulaho tsini navho tshanḓa a si tshavho ndi tsha musini. Hallelujah. Amen. Gompieno ke tlo le ruta ka mohau wa Modimo. Hallelujah. Asi ndi khou ḓo ni funza nga izi tsha Mudzimu. Ba ba sa tsebeng hore mohau wa Modimo ke eng? Havha vhane a vha ḓivhi uri tshilizi tsha Mudzimu ndi mini? The grace of God Muhau wa Mudzimu is the unmerited favor from God. Ke favor. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ho tjho hore Zwi amba uri re filo fa ka mohau wa Modimo. Ri hafha nga tshilidzi tsha Mudzimu. Musinia. Muapostoli. Ndi pfori zwino vha dzilinga zwino. Musinia. Muapostoli. Ngabe hu si nga tshilidzi. Ngabe e se le ka mohau wa Modimo. Mara tsho tou vha tshilidzi Musinia. A si thuto yaka muapostoli. A si pfunzo yanga Musinia. A si u rapela hanga. A si u rapela hanga Musinia. A si u funwa hanga nga vhathu Musinia. Ndi nga tshilidzi Musinia. That we are here. Ndi ngazwo ri fhano. Musinia. Muruti. Ri dzhia nga bugu ya Yakobo chapter 4 verse 6. Yone vhali yange ino nḓila iri hone vhuthu vhune a ri itela vhu fhira zwoṱhe. Re tshware Muruti. Muapostoli. Musinia. Muhau tshilidzi o Murena tshine Mudzimu a ri etsetsang wona a ri fha tshone ka mihla nga tshifhinga. A ku ivhale Muruti. Hone i dzhia phanḓa iri ndi zwine hapfi Mudzimu u lwa na vhane vha ḓihudza, vhane vha ḓiṱukufhadzaho a vha itela vhuthu. Muapostoli. Musinia. Hu tsho uri zwi amba uri muthu a na leng pride, muthu ane a vha na u ḓihudza hana muhau wa Mudzimu, hana tshilidzi tsha Mudzimu Musinia. Mara muthu a ikokovhedza, mara muthu a ḓiṱukufhadzaho na tshilidzi tsha Mudzimu Musinia. Hallelujah. Amen. Buka ye nngwe ya ri nngwe Bivhili iri ha u mbona ke le jalo arali vha tshi mbona ndo rali Musinia ke muhau wa Mudzimu, ndi nga tshilidzi tsha Mudzimu. Hu tsho uri zwi amba uri ha u nyaka u tshwana le rena, arali vha tshi ṱoḓa u fana na riṋe tshwanetse u vhe le muhau wa Mudzimu, vha tea u vha na tshilidzi tsha Mudzimu. A ke feditse o ruta. Muapostola. Mufunzi. Hu na vhuṱanzi ha vhuḓi nga maanḓa. Hu na uḽa mufumakadzi we wa khou mu vhea zwanḓa henefha zwenezwi. There is that lady you just prayed for not so long ago. Ho mufumakadzi. That lady. Uri u bva tshe vha vhone vha mbea zwanḓa. Ever since you prayed for her. U wa pfa milenzhe yawe na ṱhoho yawe zwo no fhola a si tsha pfa tshithu. She feels completely healed. Mufumakadzi ḓi to ḓi ambela nga zanga. Hallelujah. Hallelujah. Muapostola ndi khou tama badi vha limuwa. The apostle, I would like to thank you so much. Ndi tshi humbula uri ndi tshi ḓa hafha ndo thoma nda hana badi ndi tshi ra zwi nga lugi. When I remembering that when I wanted to come here, I just didn't want to. I didn't feel like it. Mara ndo ri u swika hafha vha tshi mpfara nga zwanḓa zwavho nda fhola zwa vhukuma. But when you laid your hands upon me, I felt completely healed. Magona anga ha tsha vhavha. My knees are no longer painful. Ṱhoho yo fhola. My head is no longer painful. Ndi khou livhuwa badi. I'd like to thank you so much. Sesi, once a visitor, always a member. Anambe awane ticket. Amen. Dondo gidimani ḓe fhano mufumakadzi. Zwanu zwo luga yo no dzula fhasi nga dzina ḽa Yesu. Amen. Tshilidzi. Tshilidzi. Hoṱhe hune na ya, tshilidzi tsha Mudzimu tshi vhe na riṋe nga dzina ḽa Yesu. Amen. Maranatha. Maranatha. Ndumeliso khethwa dzinani ḽa Yesu. Amen. Tsho thoma ndi ḓo thoma nda isa ndumeliso dzo khetheaho kha our vision bearer the apostle Mulaza Shango, the Musinia, Madam Sinia na Madam Apostola. Amen. And ndi khou lumelisa na vhafunzi vhoṱhe. Amen. Nda dovha nda lumelisa everyone here in the name of Jesus. Amen. Drama hei vhe vha i vhona hafha ndi iṅwe nḓila ya riṋe vhaswa vha TWCC yo appreciate muḓinḓa wa Mudzimu Muapostola Mulaza Shango. Amen. We are here as a youth. I'm standing here. I'm sorry I didn't introduce myself. My name is Aluwani Rambau. I am the vice chairperson of the youth. Amen. Rine vhaswa namusi ri khou pembela na Muapostola. We are standing here understanding uri we are where we are because of the prayers of the servant of God. Amen. Ahuna asa zwi ḓivhi hafha. Uri muapostola vho to fara mushumo wo rabela rine sa vhaswa. Amen. Vhaṅwe vha vha khou vha rabela vha magudizeni vha nṱha, vhaṅwe vha khou vha rabelela vha mishumoni kule kule, na vho rine vha re fhano. Amen. Roṱhe ri a zwi ḓivha uri ndi heyo nndwa ine Sathani a khou lwela nayo muapostola. Amen. Muapostola vho to fara mushumo wo rabelela rine sa vhaswa. Amen. Na musi ri khou ngori muapostola mishumo yavho i khou vhonala, dzithabelo dzavho dzi khou ri shumela, ri hafha nga ndavha ya dzithabelo dzavho. Amen. Vha nga vha vho pfa muṅwe ṅwana hafha a tshi thoma o thoma nga poem. Hola ṅwana o ḓa nga youth all night prayer, o ḓa ana zwine a khou ṱangana nazwo, o ri to rabelwa luthihi fhedzi, heiḽa mihumbulo yo ḓi vhulaya ya ṱuwa yoṱhe. O vha a si khou performa zwavhuḓi tshikoloni, zwa zwino u khou performa, o to ḓa nga all night prayer. Ndi dzithabelo dza muapostola, vha khou ri rabelela sa vhaswa. Rine na musi ro ima sa vhaswa ri tshi ri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri in the book of Galatians chapter 6 verse 9 uri ri songo neta ngo ita zwivhuya. Rine we are praying that may the grace of the Lord enable the servant of God that he may never stop praying for us. Ngauri ra ḓo to pfi vha nnyi nge vhe hu si muapostola, ri hafha nga ndavha dza muapostola. TWCC yo ri ntsha tavern, TWCC yo ri ntsha khou relela zwidzimu zwisili, TWCC yo ri ntsha sa vhaswa zwiṱiraṱani. Na musi rine ro rembuluwa ri ḓivha Mudzimu, a ri tsha ita zwivhi nga ndavha dza tshilidzi tsha fhano muḓini. Ri a zwi ḓivha uri nga thabelo dza muapostola rine ri na vhumatshelo vhulapfu. We are going far nga dzina ḽa Yesu. Ri khou vha livhuwa Daddy. Amen. Zwanḓa zwihulu kha vhaswa. Ai ndi vhana vhavho mane vha nga vha vhandela khwine, vha nga vha vhandela khwine, ndi vhana vhavho vha vhathu. Yeah, hey.